Y este fin de semana tuve la oportunidad de asistir al estreno de la película Sonidos de la Libertad, un film conmovedor y desgarrador que nos habla sobre el tráfico de niños en Latinoamérica. Este film está basado en hechos reales y te traigo una entrevista exclusiva con su productor Eduardo Verastegui. No te lo puedes perder. Well, it's an unbelievable true story about a hero, not like Batman or Superman, but a real American hero by the name of Tim Ballard, who left Homeland Security to create a mini militia to rescue children from slavery. And this particular story is about his first and most dangerous mission, where he risked everything, to save the lives of this little boy and this little girl. And it's just an unbelievable roller coaster ride. Jim Caviezel's performance was mind-blowing. The directing, the cinematography, it really is just, in my opinion, the director created a masterpiece. And just proud to play a small role as the executive producer. For Homeland Security, we can't go off rescuing Honduran kids in Colombia. Which means she'll disappear for good. Imagine walking into a room right now, seeing an empty bed. What we do? You quit your job and you go and rescue those kids. Esta película Sonidos de Libertad. Una experiencia muy enriquecedora. Yo me dedico a trabajar en un proyecto trascendental diseñado sobre vidas. Llevo 8 años trabajando en este proyecto junto con Alejandro Monteverde. Finalmente la película sale ya en más de 3,000 salas el 4 de julio. Seguimos en primer lugar en preventa, muy contento que eso va a garantizar que la película siga en más tiempo en cines. Y eso garantiza también que los medios de comunicación hablen de la película, de la temática. Y eso garantiza que más personas se enteren del tema y si no sabías, ahora ya lo sabes. ¿Qué vas a hacer para terminar el tráfico de niños para explotación sexual? Juntos podemos terminar con esa carrera de vida. Pero primero, hay que crear conciencia, porque si la gente no sabe que este problema existe, no te vas a poder convertir en agente de solución, en parte de la solución.